Oui, c'est une période douloureuse. Dikwa bituku badi bangela nshinga kudi bena telecom badi kuwa fax bu mpindieu telefone interprovincial kayi yenda bimpe. Donc bena service wa mbulamatadi telecommunication badi bangela nshinga eh, president tudi ne mukenji munene apa udi mufuma ku Kinshasa mu mukenji kayi na président Kasavubu na bo même kusanga une province ku Kasavubu a reconnaître notre province anyi ne to meme kadi tumiayi muntu avua kumpesha message kufunda message muntu udi ulua tudi tukutumina mbala tudi tukutumina koli isatu meme ka Kasavubu tshidi mufunde ntshinyi badi bantumina koli isatu ntshinyi atshi meme bena telecom ebejayi kabidi bebeje ko numanyi Morse alphabet Morse ubo benza pa ta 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 bebeja eh bebeja badi bapeta diandamuna diandamuna ntshinyi na wapakala nenku badi bamba ne badi bangandamuna ne koli isatu ayi c'est Patrice Lumumba Maurice Mpolo ne Joseph Okito meme ka wamanya nkunganyi bantu abo kabena ne bua kudiata muanyi munu to difuta kayedi nukuata ba ennemi benu ku Kinshasa nubantumine meme est-ce que ndi meme mufika wenu anyi ndi indépendant moi si je déclare l'autonomie c'est parce que je veux le fédéralisme ndekakeni mua kudiata apa to ye mudiata apa musua kutuluka ntuma diyi batire kudi masalayi anyi kumvua bubowa ndeka kuakaye ku Lubumbashi numundeka amu bua kukonvoye bantu basatu bavua bakuata abu Lumumba Mpolo ne Okito batumi Kazadi Ferdinand ne Mukamba Jonas.